Ok, baengh orn ndorm oc. Se gorngv mbuo haiz duqv Ziouv baengh orn nor, mbuo huin zaaix, huin mbiaauc, huin ndaangc, mbuo nqa'haav gorngv baengh orn ndorm bun mbuo nyei doic oc. Mbuo doic kaeqv norm qangx naaiv mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo buangh nzunc doic hnangv. Mbuo maaih deix se duqv buangh gauh maaih deix, maaih deix norm leiz-baaix duqv buangh nzunc hnangv oc. Mbuo nyei benx nyei biauv mienh, dongh wuov mbuo juangc dauh Tin-Hungh zaangc yaac juangc norm leiz-baaix dorngh. Liuz nor ih zanc mbuo duqv buangh liuz doic mbuo jiez gorn, tov Tin-Hungh dorh mbuo ih ndorm. Okay, let us give this time to God and prepare our heart for worship. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv nyei en nzie jienv yie mbuo yietc norm leiz-baaix duqv Ziouv baengh orn jiex daaih. Ziouv aac, hmuangx yaac beu jienv yie mbuo yietc zungv. Maaih deix duqv njormh deix, maaih deix mv duqv njormh benx, mv baac mv gunv hnoi yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en nzie yie mbuo. Ih ndorm yie mbuo jiez sin daaih maaih ziangh maengc, maaih hmuangv doic, maaih jiu-baang doic, Ziouv aac, dongh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, jangx taux yie mbuo. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo oix tov Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo maaih nziex nzingx nyei hnyouv baaix ceng Tin-Hungh oc. Ziouv aac, gengh longc nzengc hnyouv, mv zeiz gorngv kungx yie mbuo nzuih baengx baaux waac baaux nzung hnangv, mv baac bun yie mbuo hnyouv gengh ziepc zuoqv nyei, cing-nzengc nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Ziouv aac, tov dorh yie mbuo oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh yie mbuo hingh jiex nzengc dongh nyauv hnyouv nyei sic, kuonx nqorngv-famv nyei jauv ziex nyungc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem norm baamh gen maaih ziex nyungc daaih caangv yie mbuo baengh orn, mv baac Ziouv aac, norm ziangh hoc tov bun yie mbuo yietc zungv maaih nziex nzingx nyei guv jienv baaix ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, tov Singx Lingh dorh yie mbuo norm ziangh hoc jiez gorn baaix ceng Tin-Hungh. Daux gaux koi leiz-baaix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haiz nyei fai? Haiz nyei oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm bun mbuo aengx daaih gapv zunv zoux leiz-baaix. Yie duqv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh baengh orn nyei fai? Mv gaengh haiz oc. Bun mbuo souv jiez sin oc, nor bun mbuo souv jiez sin. Tin nqaang bun mbuo gorngv mbuox mbiaauc zaaix gorngv, Ov, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm buatc meih daaih zoux leiz-baaix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm buatc meih daaih zoux leiz-baaix. Maiv dauh gorngv oc. Mv gaengh, nor bun mbuo mv gaengh nyie oc. Gorngv gaax, yietc, i, buo, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Bun mbuo, ih hnoi buatc mbuo daaih zoux leiz-baaix. Ih hnoi buatc meih daaih zoux leiz-baaix. Yiem longx nyei fai? Yiem longx nyei fai? Caux gaengh oc, nor bun mbuo zueiz njiec. Mv baac bun mbuo haih zueiz njiec oc. Gorngv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ndau wuov last week wuov qi jaa diex, mbuo naaic gorngv qi jaa diex oc, ninh gorngv, dongh wuov gorngv Tin-Hungh nyei zunh doz wuov gorngv mbuo yietc benx yietc norm sin oc. Mv baac last week jangx taux liuz norm zunh doz waac liuz yie ganh nyei cie waaic mingh zuqc yienc battery, yie hiuv duqv haaix norm waaic start mv zieqc. Liuz yie korv mbuox ndau wuov baeqv loz sinx mingh mangc, baeqv gorngv, Ov, mingh yienc battery wuov Costco battery daic aqv. Yie ga'laic yie 20 lengh hnangv nor. Mv baac yie bouh, Ov, baeqv, naaiv hiev deix niaa, naaiv mv yienc jiex battery oc. Nqa'haav yie ganh mingh yienc, yie bouh faaux haiz gaeqv dangh. Nyei ndau wuov norm dorngx heuc nyei camv zuih, haiz jaan haiz jangx haiz mingh, ih hnoi haiz yangh jauv haiz ga'pengx ga'pengx mv baac mbuo yietv mun naaic ga'zien, mv zeiz gorngv zaux mun hnangv oc. Yie zuqc gorngv ndaangc, Youh, yie buoz aengx zuqc aengx bouh jienv zaux oc. Nor naaic mbuo benx yietc norm sin naaic, ga'zien haaix norm mun naaic daaih juangc jienv mun nzengc, liemh nzuih mun nzengc oc. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm ga'zien haih maaih qaqv daaih zoux leiz-baaix. Ga'zien mbuo sienx Tin-Hungh naaic yietc hnoi leiz-baaix naaic hungh hec nyei, zeiz nyei fai? Mv baac juv hnoi mbuo benx, gorngv mbuo benx ndau wuov Ziouv nyei naamh nyouz, benx Christian naaic aqc nyei, gan Tin-Hungh naaic hungh hec gau. Ov, yietv sienx Tin-Hungh aqv, ov, ndongc naaiv hec mbuo yietv goiv hnyouv nzuonx daaih hnangv. Sienx, gorngv sienx Tin-Hungh mi'aqv, hungh hec gau. Zeiz nyei lorqc, hungh hec nyei, weic zuqc Ziouv Yesu zoux aqc bun mbuo mi'aqv. Mv baac mbuo gan Tin-Hungh naaic oix zuqc ga'zien aqc nyei mbuo gan Tin-Hungh naaic. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv heuc duqv nouz mienh oc, oix zuqc hnamv mienh oc, oix zuqc jatv bun mienh oc. Mienh gorngv ndongc haaix doqc aqv, oix zuqc jatv bun mienh, oix zuqc hnamv mienh. Naaic aqv, dongh mbuo gan Tin-Hungh nyei yietc hnoi jiex yietc hnoi, hnangv nor bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gan Tin-Hungh naaic aqc nyei, mbuo sienx Tin-Hungh naaic hungh hec nyei, zeiz nyei fai? Hnangv nor bun mbuo souv jiez sin, mbuo gan Tin-Hungh mbuo zuqc yangh jauv gan Ziouv Yesu nyei jauv mingh oc. Mbuo yangh jienv Ziouv Yesu nyei jauv, Ziouv oix zaangc yaac orn jienv mbuo nyei maengc. Maaih zorng-zorng zuqc se hnyouv Ziouv daaih dorngx, dorngx nyei jauv nyei mingh taux baeqc dorngx. Mbuo se daaih tov dongh jauv mbuo mingh daaih. Maaih mbuo dongh Ziouv buonc yaac maaih mbuo mienh. Mbuo hungh jienv mingh, Ziouv Yesu maaih dongh jauv. Mbuo yangh jienv Ziouv Yesu nyei jauv. Mbuo yangh jienv Ziouv Yesu nyei jauv. Ziouv haaix zanc yaac mangc jienv mbuo nyei maengc. Maaih zorng-zorng zuqc se hnyouv Ziouv daaih dorngx, dorngx mbuo nyei ziangh maengc mingh taux baeqc dorngx. Mbuo zorng-zorng daaih dongh jauv mbuo mingh daaih. Maaih mbuo dongh Ziouv buonc yaac maaih mbuo mienh. Mbuo hungh jienv mingh, weic zuqc maaih dongh jauv. Mbuo yangh jienv Ziouv Yesu nyei jauv. Mbuo yangh jienv Ziouv Yesu nyei jauv. Maaih mbuo dongh Ziouv buonc yaac maaih mbuo mienh. Mbuo yangh jienv mingh, weic zuqc maaih dongh jauv. Mbuo yangh jienv Ziouv Yesu nyei jauv. Aamen fai? Bun mbuo zueiz jiex zaaix dauh, bun mbuo haih zanc naaiv samx gaax mbuo ganh maaih haaix nyungc ga'naaiv mbuo zuqc nyiemc zuiz fai zuqc daux gaux weic haaix dauh. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih maaih qaqv ih ndorm haaix dauh maiv maaih qaqv ih ndorm haaix dauh mv gaengh daux gaux fai laengz zingh Tin-Hungh fai? Yie gorngv taux naaiv Ging-Sou mbuo doqc hnoi-hnoi nor gorngv Ging-Sou nzengc, mbuo hnyouv maiv nzengc oc. Ging-Sou maiv nzengc, la'hopv nor ninh gorngv mbuo hnyouv nzengc nor, haaix dauh bun mangc gaax mbuo haaix dauh Ging-Sou la'hopv nor mbuo hnyouv nzengc oc. Mv baac gorngv taux beiv taux mbuo zuqc doqc Ging-Sou hnoi-hnoi mbuo koi jienv Ging-Sou mangc nor, mbuo Ging-Sou naaic loz jienv mingh, aamen nyei fai? Yie maaih yietc buonv nor, nyei Ging-Sou naaic mbiev jienv mingh zorqv tepv gaax jienv, zungv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Mv baac hnoi-hnoi jienv mbuo sienx Tin-Hungh naaic bun mbuo duqv la'kuqv Ziouv nyei hnamv oc. Weic zuqc Ziouv nyei hnamv naaic, mbuo yietv sienx Ziouv Tin-Hungh naaic mbuo haiz a'hneiv haic, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh lauh naaic deix baav hnyouv nangx, aamen nyei fai? Yie doqc diuh naaiv Laauc Yaangh oc, Ging-Sou bun mbuo gorngv, Mv baac yie maaih yietc diuh oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie, mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv, yie oix mingh meih naaic aengx zorqv nqoi meih nyei dang jaax. Dang jaax oc. Tin-Hungh ga'zien hnamv haic mbuo, Tin-Hungh oix bun mbuo hnamv haic ninh oc. Mbuo zoux nyungc-nyungc gong camv nyei, Tin-Hungh buangv hnyouv, mv baac se gorngv mbuo hnyouv maiv hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv buangv hnyouv oc. Bun mbuo aengx souv jiez sin baaux diuh nzung oc. Hnangv taux mbuo daauh dangh mbuo sienx Tin-Hungh, daauh dangh mbuo benx caux mienh yietc norm sin, mbuo haiz hnyouv jorm oc. buonc horpc doix taaih nyei jauv, weic zuqc muangx longx yie buinv nyei waac. Weic zuqc muangx longx yie buinv nyei waac, daauh dangh wuov zanc meih hnamv meih njiec, maiv bun haaix nyungc nyei jienv meih caux yie, maiv bun meih zoux gong, zoux wuonv longx jaaix seix zoux. Mienh daanh ndortv naanc yie kouv zorc sienx longx. Meih maiv hnamv yie hnamv dangh dangh wuov, meih gengh ndortv yie hnamv haaix gong. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, buangh meih goiv hnyouv nzuonx siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnamv dangh dangh wuov, mv baac maaih diuc meih zoux duqv longx. Meih nzorng maaih buonc horpc doix taux nyei jauv, weic zuqc muangx longx yie buinv nyei waac. Meih maiv hnamv yie hnamv dangh dangh wuov, meih zoux hnamv yie aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv meih goiv hnyouv nzuonx siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnamv dangh dangh wuov, mv baac maaih diuc meih zoux duqv longx. Meih nzorng maaih luonx horpc waaic haaix nyei jauv, meih zuqc muangx longx yie buinv nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie buinv nyei waac. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo oc. Mv baac deix baav mbuo jiex sin zaangc yiem naaiv leiz-baaix tang, mv baac mbuo nyei hnyouv mv haih deix baav yiem naaiv oc. Mv baac bun mbuo ih hnoi bun mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh, ih hnoi mbuo yiem haaix, bun mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh oc. Bun diuh nzung bun mbuo haih tengx bun mbuo haih orn hnyouv mbuo ganh nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Dauh maiv wangc siangx nor, mbuo zueiz duqv nyei oc. Dauh souv duqv nyei, dauh zueiz duqv nyei. Meih yiem haaix, Tin-Hungh yiem jienv lorz meih. Ninh hnamv haic meih. Ninh hnamv haic meih, maiv oix bun meih dingh laaih. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh korv-lienh hnamv meih, maiv oix bun meih dorngx jauv yiem naaiv baamh gen. Oix zuqc goiv hnyouv nyiemv zuiz zoux lorz Tin-Hungh. Gorngv meih goiv hnyouv, Ziouv sung buoz aengx zipv meih nzuonx. Ziouv duqv njien-youh orn-dorngx haic yiem Ziouv nza'hmien. Meih namx hnyouv yaac leih go Ziouv Tin-Hungh. Gauh siang Noyaa jiez sin daaih nzuonx lorz hnyouv Ziouv. Meih yiem haaix, Ziouv Yesu daaih lorz meih. Yie baamh gen siec ninh jaaix haic nyei qaqv, zuov meih nzuonx daaih, biux mengh ninh hnamv haic meih. Ninh daaih njoux meih ndutv zuiz duqv yietc fim nyei. Tin-Hungh nyei en haih bun meih haih duqv njoux. Maaih nduqc diuh jauv mingh baamh gen sienx wuonv Yesu. Buangh nzengc aapv ei, maiv dungx gan nzauh mienh duqv longx. Jienv douc gauh tov Ging-Sou Ziouv bun qangx. Yiem zoux Ziouv laengz bun duqv ziangh Tin-Hungh. Meih yiem haaix, Yesu haih gong bun meih. Meih yiem baamh gen la'kuqv Ziouv nyei en zingh. Meih hiuv nyei fai, meih nyei jaa-dingh yietc zungv Ziouv ceix bun meih, maiv zeiz bun meih ganh daaih. Maiv dungx zoux Ziouv hnamv nyei gong. Naaiv se maaih baengh orn nyei Ziouv bun Ziouv. Yiem naaiv yie yietc se laengz fu-sux meih Ziouv. Mbuo wuov zueiz njiec, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, oix daux gaux, aengx diuh diuh nzung, dangh mbuo fungx horc wuov mbuo aengx daux diuh nzung gorngv taux Tin-Hungh benx domh norqc hlo nyei oc, liez ndaatv hlo nyei, daaih faaux gu'nguaaic hlang nyei bun mbuo mangc. Liuz ninh mangc mbuo gorngv zanc mbuo hnangv daaih nor oc. Mbuo gorngv heuc Ziex Zingx oc. Domh nziaaux naaic hlo, zanc naaiv maaih dauh baav borngz domh nziaaux hlo daaih, mbuo mv haih borngz duqv hingh. Mv baac maaih Tin-Hungh yietc dauh Ziouv hlo jiex, mbuo ong ndongc haaix mbui, ndongc haaix mbuo ndongc haaix kouv, maaih Ziouv Yesu daaih bingx jienv mbuo, torngv jienv mbuo, bun mbuo haih mingh. Gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh maiv guangc mbuo. Yiem meih mbuo haih bingx jienv Ziouv nyei ndaatv, bun Ziouv Tin-Hungh haih mbuo gengh zeiz zueiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yie oix Ziouv Tin-Hungh, yie bun Ziouv Tin-Hungh ken nyei buoz faaux. Yiem meih maaih qaqv nyei bung, ong hnoi wuom jiex hlang, baac ong guix hlang. Ziouv dorh yie haih faaux hnangv jiex miuc nziaaux, Zaangc Diex meih deic nyungc gengh jiex muoz yie. Yie hnyouv nziex zingh Tin-Hungh. will be still, know you are God. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ndorm bun yie mbuo haaix daaih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo, bun mbuo aengx zueiz njiec. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo aengx gapv jienv njien-youh oc, bun mbuo fongc horc Ziouv Tin-Hungh tov, fongc horc guanh cuotv daaih oc. Bun mbuo daux gaux weic. Ok, mbuo lomh nzoih daux gaux fongc horc oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, lungh ndau nyei Ziouv, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv lungh ndiev maanc mienh gueic njiec baaix. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Yesu, meih longx haic bun yie mbuo, meih hnamv yie mbuo yaac guangc yie mbuo nyei zuiz, tengx yie mbuo, njoux yie mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Ih zanc yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz, Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi bun yie mbuo lomh nzoih duqv gapv jienv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei biauv, buoqc zaangc meih, ceng meih. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix fongc horc deix yie mbuo zornc duqv nyei zinh nyaanh fungx nzuonx bun Ziouv weic meih nyei gong, weic meih nyei kuv fienx. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv Yesu Tin-Hungh tengx yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo duqv nyei maaih nyei yietc zungv se benx Ziouv nyei, mv zeiz yie mbuo ganh nyei banh zeic, mv zeiz yie mbuo ganh nyei qaqv haih zoux cuotv daaih, haih lorz duqv daaih, weic zuqc nyungc-nyungc se Ziouv bun yie mbuo. Yie mbuo duqv daaih, yie mbuo horpc zuqc fungx bun Ziouv Tin-Hungh dongh yie mbuo horpc zuqc bun nyei buonc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv Yesu aac, tov Ziouv Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun meih dauh mienh dongh buangv hnyouv buangv eix weic Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac tengx yie mbuo dauh dauh, bun yie mbuo haih fungx yie mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ih zanc hnangv naaiv daux gaux laengz zingh fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Lungh zaangc Diex ceix fuqv mbuo nyungc-nyungc, nyungc-nyungc mbuo duqv daaih, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo zuqc fungx bun Tin-Hungh oc. Tin-Hungh zaangc nyei fuqv jiex daaih, daaih buangh nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie maaih, maaih jien nyei ga'naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Dorh ziex Ziouv Yesu nyei mbuo dauh dauh. Okay, our beloved children, come on up. Your mom, your dad, your grandpa, great-grandpa, we're gonna send you off and pray for you to send you off to your Sunday school. Hnangv mbuo duqv gorngv jiex daaih oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo sekv, maaih caamx nor mbuo gengh sekv, mv maaih fu'jueiv cuotv daaih, maaih fu'jueiv duqv haiz fu'jueiv nyei qiex. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo nyei fu'jueiv nyei Ging-Sou hoic aengx jiez gorn, bun mbuo haiz duqv fu'jueiv nyei qiex, duqv maaih guaav fun guaav faqv daaih caux jienv mbuo zoux leiz-baaix oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Norm ziangh hoc mbuo yietc zungv daux gaux bun mbuo nyei gu'nguaaz, mbuo guaav fun guaav faqv fungx nor mingh Ging-Sou hoic oc. Dear Heavenly Father, we just thank you for this time that we can worship as a family with our beloved children. Father, as we commission these loved ones to the class, we pray for your Holy Spirit to lead them, to guide them, and be with the teachers to teach from the overflow of their life. Father, we pray that they'll be attentive to your voice and to hear the word of Jesus coming from the teacher's mouth, and help them to be still and know that you are God, and to know that you are in control of everything. Father, we pray that at this time, as we dismiss his loved ones to their class, we also pray for the adults up here that we also be still and know that you are God, and be silent and be able to hear your voice this morning, Father. We thank you and we pray in Jesus' name. Amen. Slide. Mv buatc wuov jiex mv buatc maaih. Mv zeiz wuov, clicker. Tov zuiz, m'zing mbuov daaih mangc mv buatc. Laengz zingh. Ih ndorm ndaangc mbuo, leiz duqv gaengh, ndaangc mbuo mangc ih ndorm Ging-Sou wuov, meih fuqv dorc ninh oix daaih gorngv deix laengz zingh waac bun mbuo jiu-baang oc. Norm ziangh hoc tov meih fuqv dorc faaux duqv oc. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh, aengx laengz zingh mbuo yietc zuangx cien hnamv nyei muoz-doic, duqv tengx jienv yie mbuo zoux nyei gong yaac zoux ziangx, laengz zingh camv oc. Yaac yie maiv haaix nyungc haih dapc ziemx mbuo mienh zuangx mienh muoz nyei hnamv, mv baac Tin-Hungh haih ceix bun mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun yietc zuangx zoux gong zouv nyanc nyei mingh yiem haaix nyei yietc zungv laengz zingh camv jiex. Yie ganh nor yietc nyungc mv haih zoux, yie aengx maiv haih yangh jauv waaic daaih nduov, mv baac zuangx mienh yaac mv mangc faix, yaac tengx jienv yie mbuo zoux sung yie mbuo jauv za'gengh a'hneiv haic. Weic zuqc yie ganh nduqc naaiv mienh yaac aengx waaic, yaac maiv haih zoux haaix nyungc. Yie ganh yaac maiv haaix nyungc haih winh bun mbuo zuangx cien hnamv nyei mienh muoz oc. Mv baac Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo dauh dauh nyei, dongh mbuo qiemx zuqc wuov. Laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun jiu-baang doic yaac hnangv Tin-Hungh nor hnamv yie mbuo, tengx jienv yie mbuo zoux sung nduov nyei gorx nyei jauv-louc. Fungx ninh njiec ndau, ninh yaac duqv kuh yiem. Mbuo jiu-baang doic yietc zungv yaac duqv kuh yiem. Ih ganh lengc jeiv nyei ndau wuov, laengz zingh tin-dorngh Diex bun meih mbuo mienh muoz doic ndau wuov duqv sienx Tin-Hungh ndaangc, yaac ndau wuov jiex cuotv mv norm gorn daaih bun yie sienx daaih yaac maaih lamh hnamv dorngx, za'gengh longx haic. Yie ndau wuov yaac yietc liuz yangh mv haih la'kuqv, mv baac yangh mv haih laengz zingh, mv baac ndau wuov ih hnoi yie se ndau wuov laengz zingh meih mbuo camv-camv nyei. Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo daic hlo fiuv faix. Laengz zingh oc. Nernh Jiex nyei Ziouv caux mbuo dongh yiem, ziux goux jienv mbuo yiem naaiv mingh nqa'haav hingv zorc jaa, ndau wuov gauh kuh yiem jiex, gauh duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo gauh camv jiex. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo yiem hiuv duqv yiem norm seix zaangc naaiv, mbuo haiz mbuo nyei buonv-sin wangc siangx, mv gorngv mienh gox mienh, mienh lunx mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Tin-Hungh heuc mbuo nzuonx tin-dorngh oc, nzuonx biauv. Mv baac mbuo hnoi-hnoi oix zuqc ging nyei hnyouv. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh mbuo buatc gengh mbuo haiz i norm hlaax jiex daaih naaiv mbuo gengh haiz maaih mienh Tin-Hungh heuc nzuonx biauv camv nyei. Maaih deix mienh gox mienh, maaih deix, maaih dauh baav mienh lunx mienh, mv gorngv go gorngv fatv, wuov nien wuov oc, mbuo hiuv nyei, yiem Taiv-Guoqv. Ba'hnyangx hnyangx-ndiev wuov yie mbuo mingh caux jienv meih waac mbuo mienh sieqv dorn mingh koi sieqv dorn weic mingh taux buangh ninh yiem wuov da'long deix deix mbuo mv gouv nyei oc. Mv baac nzuonx daaih mv gaengh lauh haiz fienx gorngv butv baengc yiem ndie-sai biauv. Buatc fin-saeng fungx text cuotv gorngv heuc dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh zungv tengx daux gaux bun dauh fin-saeng. Ih zanc ninh mv maaih qiex aqv, ndie-sai kuv jangx dorh mingh oc. Nyungc fienx naaiv mbuo baamh mienh mbuo aqc duqv haiz aqc duqv zipv oc. Mbuo maiv oix haiz maiv oix zipv, mv baac maaih norm hnoi oix zuqc taux. Tin-Hungh dingc ziangx bun mbuo oc. Hnangv nor, tov orn hnyouv mbuo maiv zuqc gamh nziex mv baac mbenc ziangx mbuo hnyouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz gorngv, liuz aengx jiex daaih gorngv taux naaiv gueix buv gorx ndortv mingh, yie mbuo mv gaengh hiuv, mv baac ong-daa nyei die ninh fungx text cuotv bun ziex sic mienh gorngv, O, gueix buv gorx duqv nzuonx biauv mi'aqv, caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Yie yiem gong wuov haiz hnyouv mun nyei oc, mv baac gorngv jienv nziaauc yie gorngv, Tin-Hungh gengh heuc mbuo nyei mienh gox mienh nzuonx biauv camv haic loh, mangc daaih mv lauh taux nyei buonc aqv, taux nyei ziangh hoc aqv. Gorngv jienv hiuv duqv gorngv mbuo maiv hiuv. Yie loc gorngv mbuox meih waac, haaix zanc mbuo maaih mbuo mienh muoz-doic nzuonx biauv naaic, hnangv jaax mbuo yiem jienv, mbuo souv jienv stand in line wuov orqc, yietc dauh mingh liuz yietc dauh aengx nitv gauh nitv fatv daaih tin-dorngh. Mv hiuv duqv mienh muoz, mv baac yie ganh yie haiz hnangv jaax hnangv nor nyei aqv. Mbuo jiu-baang doic, la'lauh lauh Tin-Hungh dorh dauh, la'lauh lauh Tin-Hungh dorh dauh. Hnangv jaax mbuo fatv jienv mingh wuov siemv zuiz nyei jien nyei ga'ndeic ga'hlen wuov gauh fatv deix aqv. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh, hnangv nor mbuo jiez gorn. Haaix jiex gorngv nor, mienh muoz-doic, mbuo mienh nyei waac naaic maiv nangc gaux orqc. Mv baac yie mbuo loc gorngv jatv caux buv mbuo caux loz mbuo loc gorngv jatv nziaauc, tov mbuo haaix dauh haih tengx faan gaax mbuo mienh waac gorngv, faan benx ziangh waac gorngv, mbuo kouv daic kouv zuangx fai oix daic mv baac maiv haih dangx qiex. Daic nziouv nziouv baengh orn orqc. Mbuo mienh naaic mbuo loz-hnoi mbuo loc gorngv deix waac naaiv gengh, nzengc mienh gox mienh naaic butv baengc daaih kouv daic, kouv daic kouv zuangx, daic maiv haih daic nyei gengh, daic nziouv nziouv baengh orn hnangv naaiv gengh, gaax mbuo hiuv duqv janx nor maiv maaih deix lorqc, mbuo mienh naaic gengh zienh gorngv deix waac weic zuqc mbuo haiz kouv daaih mbuo haiz zuov mv duqv taux ziangh hoc nyei aqv. Maiv dauh oix gorngv taux daic nyei jauv lorqc, mbuo baamh mienh naaic orqc. Mv baac norm-norm buoqc zaangc naaic oix zuqc dau taux naaiv deix i norm waac-naaic naaiv oc. Naaiv deix waac-naaic se, what is life and what is death? Ziangh maengc naaic haaix nyungc, daic naaic haaix nyungc oc. Norm-norm buoqc zaangc naaiv zuqc dau naaiv deix i nyungc waac oc. Ninh mbuo wuov hungh siangx ninh mbuo njaaux nyei se gorngv mbuo ziangh longx duqv longx, se gorngv mbuo daic, mauv jienv gorngv haih paav nangh daaih dieh seix, torv saeng daaih gauh longx. Wuov zanc yiem sunx fu'jueiv, yie mbuo fu'jueiv yiem mienh muoz mv hiuv mv deix naaiv, mbuo gauh lunx deix yie nor mv nangc zuqc siou gorngv yiem sunx, mv baac yie mbuo yiem sunx 5 hnyangx gengh kouv nyei. Yiem sunx naaic maiv nyungc nyanc, mingh doqc sou yietc hnoi duqv nyanc, duqv nyanc zaanv wuov, ka'liangc fuonv fun longx haic, yie mbuo zuqc mingh tengx hungh siangx ndaam wuom oc. Hungh siangx hnangv zunh kuv fienx bun yie, ทำดีก็ได้ดีลูก, zoux longx duqv longx, ninh mbuo hungh siangx hnangv nor njaaux oc. Mv baac Islam mienh ninh mbuo nyei buoqc zaangc ninh mbuo njaaux gorngv, ziangh se weic ziangh Allah oc. Se gorngv meih yiem seix zaangc meih zoux nyei longx nyei jauv kuv sic naaic, fiou gong-daqv gauh longx meih zoux waaic nyei nor, zuov taux meih daic mingh naaic, meih duqv meih nyei gorqv-zeic kuh yiem nyei dorngx. You have your personal paradise. Liuz baamh gen njaaux mbuo gorngv, mbuo ziangh se ziangh weic mbuo ganh naaiv oc, nyungc-nyungc mbuo ganh, me, myself and I. Se gorngv daic se ndortv nzengc yietc zungv mi'aqv. Baamh gen njaaux mbuo gorngv ziangh maengc naaic kungx mbuo ganh hnangv oc. Mbuo zuqc gunv taux mbuo ganh, mbuo ganh zoux nyungc-nyungc hoic weic mbuo ganh oc, caux mbuo daic ndortv nzengc yietc zungv dongh mbuo ceix jiez nyei maaih nyei zungv oc. Mv baac mbuo nyei Ging-Sou njaaux maiv fih hnangv caux mv deix buo nyungc buoqc zaangc njaaux oc. Baulo sai-diex ninh njaaux maiv fih hnangv oc. Ih ndorm yie oix dorh nangv nyei yietc yiemc Ging-Sou daaih taan bun mbuo taux, bun mbuo yietc zungv hnangv jiex gorngv nor, mbuo naaic mbuo mv oix gorngv taux daic nyei jauv, mv oix hnamv taux daic nyei jauv. Mv baac mbuo zuqc mbenc hnangv jangx gorngv mbuo yiem norm seix zaangc mbuo zuqc mbenc oc. Mbuo mv hiuv liemh zeih benx cuotv. Bun yie jangx taux Baulo, mv zeiz caamx naaiv gengh bun yie jangx taux mv yiemc Ging-Sou camv nyei oc. Baulo sai-diex oc, fiev fienx bun Fi^lipv^poi jiu-baang yaac fiev fienx bun mbuo MEC fih hnangv nyei oc. Hnangv naaiv mbuo se gorngv maaih Ging-Sou deix koi, mv maaih deix mangc nyei guaix duqv nyei oc. Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 21 yiemc oc, ninh hnangv nor gorngv, Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc, daic mingh corc duqv gauh longx oc. For to me to live is Christ, to die is gain. Mbuo hnamv taux naaiv nyei fai? Hnangv nor mbuo juangc daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, norm ziangh hoc yie mbuo suonc hnyouv suonc eix yiem zuqc nza'hmien, tov Ziouv dorh yie mbuo bun Singx Lingh benx fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie mbuo maaih nzieqc nzingc nyei hnyouv muangx taux ih ndorm nyei Ging-Sou yiem Ziouv daaih, mv zeiz yiem yie, yie benx jaa-sic bun Ziouv longc hnangv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv aengv Ziouv nyei waac yiem yie zuqc cuotv oc. Ziouv aac, bun yie mbuo buatc taux yiem norm seix zaangc maaih ziex nyungc njaaux yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv taux. Mv baac Ziouv aac, bun yie mbuo guv jienv hoqc taux ih ndorm nyei Ging-Sou. Yie mbuo ziangh se ziangh weic Giduc, daic se gauh longx. Ziouv Tin-Hungh aac, bun ih ndorm nyei Ging-Sou aac, orn hnyouv bun yie mbuo maiv zuqc gamh nziex taux daic nyei jauv, bun yie bungx laangc nyei ziangh weic Ziouv Yesu nyungc oc. Ziouv aac, tov Singx Lingh dorh yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Oc, se gorngv mbuo mangc aengx dorh mbuo nzuonx nqaang deix oc. Mv baac ndaangc naaic mbuo yietc zungv mbuo baamh mienh naaic, mbuo doqc mv yiem Ging-Sou nor mbuo haiz mbuo ziangh se weic ziangh Giduc. Mv baac mbuo nzengc skip norm naaic, mbuo kungx hnamv daaih gorngv daic se duqv gauh longx. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo hnamv jienv gorngv tin-dorngh naaic benx kuh yiem nyei dorngx oc. Mbuo ziangh naaic kouv haic, mbuo kungx oix hnamv jienv hnangv jiex gorngv nor, maaih deix mienh gox mienh gorngv ziangh haic ziangh duqv kouv haic, daic nziouv nziouv baengh orn. Mbuo kungx oix hnamv jienv gorngv daic mingh nziex duqv mingh tin-dorngh kuh yiem dorngx oc. Mv baac mbuo mv jangx taux da'yietv wuov kang wuov, ziangh se weic ziangh Giduc, mbuo la'kuqv taux kang. Zien-zien se gorngv mbuo doqc mv yiem Ging-Sou nor, Baulo sai-diex gorngv naaiv ziangh se ziangh weic Giduc, daic se gauh longx naaiv horpc zuqc benx mbuo nyei ziangh maengc nyei hoc-dauh. Mbuo hnoi-hnoi horpc zuqc fiev daaih yiem jienv mbuo nyei biauv fai mbuo jangx jienv maiv lamh dongx la'kuqv. Bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Ging-Sou naaic, mbuo zuqc doqc mangc da'nqaang fai mangc mueiz ndaangc oc. Hnangv yie loc gorngv nor, bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Fi^lipv^poi mv buonv sou naaiv Baulo sai-diex ninh fiev daaih bun Fi^lipv^poi jiu-baang, yaac hnangv daaih ih hnoi ih zanc, se gorngv ninh yiem, ninh fiev bun mbuo MBC fih hnangv nyei oc. Yiem mv yiemc buonv kuv fienx sou naaiv ninh orn hnyouv Fi^lipv^poi jiu-baang oc. Ninh njaaux wuov deix hnangv nor ziangh ninh ziangh maengc, hnangv nor yiem, hnangv nor nyanc. Yiem jiez gorn se gorngv mbuo mangc yiem da'yietv yiemc, ninh gorngv ninh haiz jangx haic wuov deix Fi^lipv^poi jiu-baang mienh muoz. Haaix zanc ninh jangx taux deix jiu-baang, ninh laengz zingh Tin-Hungh. Yie hnamv daaih se gorngv ih hnoi ninh ziangh jienv ninh haiz fiev bun mbuo, ninh hnamv daaih haaix zanc ninh jangx taux mbuo MBC jiu-baang, ninh laengz zingh Tin-Hungh oc. Ninh aengx borv jienv mingh mv nzunc gorngv taux yiem 12 mingh taux 14 ninh mbuox taux mbuo, ninh taan taux bun Fi^lipv^poi jiu-baang gorngv taux weic ninh duqv zorqv wuonx loh se weic ninh taan mingh zunh kuv fienx, hungh jaa zorqv ninh dapv loh. Mv baac yietc diuc longx ninh gorngv, mv baac mv gunv ninh dapv jienv loh, mv baac ninh haih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yiem naaiv da'yietv da'nyeic ninh gorngv oc, Zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv yie buangh zuqc naaiv deix sic zungv bun kuv fienx hiaangx jangv jienv mingh. Maiv gunv Baulo sai-diex naaic mbuo buatc ninh gengh maaih sienx fim wuonv haic. Mv gunv hungh jaa zorqv ninh dapv loh weic zuqc ninh mingh zunh kuv fienx hnangv mbuo haiz ih zanc lungh ndiev yiem hnangv maaih deix mingh Janx-Việt Nam guoqv fai Janx-Kaeqv guoqv zunh kuv fienx zoux haaix doh mienh zuqc Janx zorqv dapv loh, dapv jienv loh. Mv baac hnangv Baulo sai-diex ninh zungv maaih hnyouv. Mv zeiz hnangv mbuo nor, mbuo jaax Janx zorqv mbuo benx zuiz-mienh nyei ziangh mbuo maiv hnyouv daaih aengx mingh orn hnyouv waac haaix dauh. Mv baac Baulo ninh se fiev fienx bun Fi^lipv^poi jiu-baang, orn hnyouv deix bun ninh hiuv duqv gorngv, maiv dungx nzauh, maiv gunv Tin-Hungh, maiv gunv hungh jaa zorqv yie dapv jienv loh, mv baac yie corc maaih qangx zunh Tin-Hungh kuv fienx yiem loh. Mbuo buatc nyei se gorngv mbuo doqc jienv mingh. Yiem wuov 19 taux 20 mbuo buatc dongh ninh mbenc, dongh ih ndorm mbuo haiz mbuo oix hoqc nyei, juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou naaiv oc. Baulo ninh hiuv duqv yiem gorn daaih taux ih zanc ninh duqv siouc kouv. Ninh mingh zoux haeng douh, liepc jiu-baang, ziex norm jiu-baang, zuqc mienh zoux doqc siouc kouv weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Ninh zuqc mienh mborqv, zuqc mienh nqemh, zuqc mienh saac yaav. Mbuo buatc doqc mingh zunh kuv fienx ziangh hoc bieqc jaqv, jaqv yaac waaic, jaqv yaac zemh, oix zuqc biaux maengc, oix zuqc aengx zorqv dapv loh. Hnangv ih ndorm mbuo haiz nyei. Mv gunv hnangv nor, mv deix yietc zungv ninh siouc kouv, ninh mbuox mbuo, orn hnyouv mbuo gorngv, bun qangx mbuo zoux zorng-zengx bun Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Mbuo buatc yiem Baulo nyei maengc oc, ninh duqv fiev 13 buonv loh Ging-Sou, siang Ging-Sou. Mbuo buatc ninh nyei maengc naaic gengh puix dongh ninh zunh nyei. Tov zuiz, yie se mv maaih kuv nyungc zeiv haih douc Tin-Hungh waac hnangv, mv baac yie mv maaih kuv nyungc zeiv hnangv Baulo sai-diex. Ih ndorm yie daaih taan bun mbuo se yie yaac juangc jienv hoqc fih hnangv nyei oc. Baulo naaic ninh gengh oix ziangh ei Ging-Sou benx ninh nyei mouz deic oc. Maiv gunv yiem haaix, ninh fongc horc ninh nyei maengc benx ziec nyei, benx maaih qiex nyei ziec bun Tin-Hungh. Mbuo buatc yiem dongh ninh fiev bun Lomaa jiu-baang 12 zaang da'yietv yiemc fih hnangv nyei oc. Ninh oix siev fongc horc ninh nyei ziangh jienv maaih maengc nyei bun Tin-Hungh benx ziec nyei ga'naaiv. Ninh gorngv, ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh a'hneiv fai mbuo mienh waac honor, mv hiuv duqv hnangv nor. Maiv gunv ninh daic fai ziangh, Tin-Hungh hnamv daaih a'hneiv oc, ninh ziangh nyei, dongh ninh haih zoux duqv nyei, hnamv daaih Tin-Hungh tongx nimc ninh, laengz zingh ninh. Maiv gunv daic, hnamv daaih bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Hnangv mbuo ih ndorm mangc Ging-Sou, ziangh se ziangh weic Giduc, daic se gauh longx oc. Yiem norm, yiem yiemc Ging-Sou, se gorngv mbuo mangc muonc nor, Baulo ninh gorngv, mv yiemc Ging-Sou naaiv benx ninh nyei ziangh maengc nyungc-nyungc oc. Nyungc-nyungc ninh zoux, ninh maaih ninh gorngv nyei gong bou nyungc-nyungc ziangv taux Ziouv Yesu oc. Yiem ninh jiez gorn zipv Tin-Hungh daaih mingh taux mienh gaatv ninh nyei jaang zuqc daic weic ninh benx gong-zoh. Nyungc-nyungc ninh oix ziangv taux Yesu, bun Ziouv Yesu nyei mbuox duqv maaih njang-laangc oc. Naaiv benx ninh nyei mouz deic ninh gorngv. Hnangv jangx mbuo gorngv, ninh ziangh se weic ziangh Giduc maaih hnyouv leiz. Se gorngv mbuo mv hnamv longx nor, mbuo doqc jiex mingh hnangv oc. Ziangh se ziangh weic Giduc maaih hnyouv leiz. Mbuo buatc Baulo naaic ninh ziangh, gengh ziangh weic Giduc haaix nyungc mbuo buatc yiem Ging-Sou. Ninh zunh doz yiem wuic dorngh, yiem ndau ndoqc hlen mingh taux haaix ninh zunh doz bun Tin-Hungh, gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yiem loh, mv gunv janx zorqv ninh dapv jienv loh, ninh se aengx gauh maaih qangx zunh Tin-Hungh kuv fienx bun wuov zuiz-mienh yiem loh caux ninh juangc loh nyei dorngx oc. Maiv nyungc haih dingc duqv ninh zunh Tin-Hungh kuv fienx oc. Ninh gorngv, ninh, mv gunv ninh benx gomv ndopv-liuh nyei, ceix ndopv-liuh nyei mienh, tent maker, bun mbuo hnamv mangc om gaux oc. Ninh benx haengh douh, ninh maiv aapv haaix norm jiu-baang dengv ninh, cingv nyaanh hlaax ninh. Ninh ceix ndopv-liuh mingh maaic daaih haih juangc ninh ganh oc. Mv gunv haaix nor ninh mingh taux haaix ninh zunh jienv mingh. Mbuo ni, mbuo nyei gong mv hiuv duqv yiem naaiv mbuo maaih ziex nyungc, maaih ziex yiemc mienh oc. Maaih deix mienh gox mienh se dingh gong mv zoux mv baac hnangv daaih mbuo gauh maaih ziangh hoc taan Tin-Hungh kuv fienx. Dongh mbuo lunx deix zoux gong deix ni, mv gunv haaix nyungc mienh yaac baac, project manager baac, manager baac yaac benx ziouv benx boss yaac baac, benx gong-mienh yaac baac, mbuo maaih qangx haih zunh Tin-Hungh kuv fienx oc. Oix taan daaih zingh ginx, hiuv duqv yiem gong naaic janx, ninh mbuo hiuv duqv yie benx Giduc mienh, maaih deix naaic ninh mbuo mangc mv jiex oc. Hnangv janx gorngv ninh mock yie. Maaih dauh zinh ndaangc, maaih dauh huin naaic ninh se gorngv, ninh se cuotv mbuox, hiuv duqv gorngv ninh mangc zanc Ziouv Yesu nyei mbuox, ninh gorngv, yie benx the man of cloth. Hiuv duqv mv gunv naaiv baamh gen mienh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei mbuox fai mangc zanc mbuo Giduc mienh, mv baac mv gunv haaix nor, mbuo gunv bungx laangc nyei hnangv Baulo sai-diex nor, yiem gong yiem haaix, mbuo zuqc nyiemc gorngv mbuo benx Giduc mienh. Mbuo maiv compromise mbuo nyei faith, regardless of what. Hiuv duqv ih zanc ninh mbuo hungh jaa mv bun mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei mengh, Tin-Hungh nyei mbuox yiem zoux gong dorngx aqc nyei. Mv baac mbuo oix zuqc hoqc ziangh mbuo nyei ziangh maengc, benx Ging-Sou bun mbuo nyei coworker, mbuo zoux gong doic hiuv duqv gorngv mbuo benx Giduc mienh oc. Aqc nyei mv baac hec duqv gorngv mv baac aqc duqv zoux oc. Hnangv nor, mbuo buatc mbuo doqc Ging-Sou, Baulo ninh mv ginv haaix yiemc mienh, haaix nyungc mienh, ninh zunh doz bun taux zoux baeng mienh fai zoux hungh jaa nyei gong-mienh, fih hnangv zoux sai mienh, mv gunv hnangv nor Yiutai mienh, Janx, mingh da'haaix m'sieqv m'jangc ninh zunh bun kuv fienx bun muangx nzengc. Mv gunv haaix dauh, faanh mienh muangx ninh gorngv hnangv oc. Bun yie jangx taux naaiv, yie tov liuz zanc naaiv oc, ninh bun permission yie duqv gorngv taux, weic zuqc ninh yie naaiv duqv gorngv zingh ginx liuz ndorm yie jangx taux, yiem naaiv gorngv taux a'taan deix zanc nyei die nyei zingh ginx. Weic zuqc bun yie jangx taux Baulo sai-diex naaiv hnangv deix, mingh da'haaix ninh zunh jienv kuv fienx mingh, mv gunv mienh muangx mv muangx baac ninh gorngv jienv mingh, m'jangc m'sieqv haaix nyungc mienh baac ninh gorngv jienv mingh. Wuov zanc zanc mbuo mienh muoz jangx duqv fai zanc gorngv ninh die naaic, wuov zanc yie mv hiuv duqv lorqc, mv baac haaix zanc nyei zingh ginx gorngv taux ninh die naaic gengh hnamv haic Tin-Hungh, ninh saau yietv laangh horngc mingh, ngaengv jienv mienh gaengh mingh zunh nyei kuv fienx mienh. Zunh gorngv mienh gorngv youz gorngv daic, ninh gorngv ninh nangc dauh ong-buoz-ndin oc. Nqa'haav mienh gorngv camv zungv ninh muangx doic zungv nziex cai ei gengh nyei die naaic benx buoz-ndin mborqc. Mv baac nqa'haav mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz oc. Ninh maaih hnyouv zunh Tin-Hungh kuv fienx oc. Zuov gaengh ngaengv jienv mingh oc. Mienh muangx mv muangx baac, mv gunv mienh saac yietv baac, mienh gorngv maaih dauh ong-buoz-ndin naaic, da'naaic se mv muangx, muangx guon nyei nqaapv nyei gaengh hnangv jangx gorngv they close the door on his face fai nor, mv baac ninh daaih zunh jienv mingh oc. Duqv zuiz. Yie hnamv daaih mbuo duqv haaix zanc nyei zingh ginx liuz, mbuo haaix dauh maaih gaamv nor zoux nyei fai? Mv gunv mbuo baamh mienh buatc ninh benx ong-buoz-ndin, yiem Tin-Hungh m'zing mangc ninh benx yietc dauh haengh douh. Ih hnoi Ging-Sou gorngv, tov zuiz oc, haiz nyei mun naaic, ziangh se ziangh weic Giduc se benx mbuo yietc zungv Mbuo Giduc mienh mv zeiz kungx bun jiu-baang mienh gox fai yie ganh fai ziex sic mienh, yiem naaiv zunh doz mienh hnangv oc. Ziangh se ziangh weic Giduc, se benx mbuo yietc zungv nyei mouz deic oc. Tov bun yiemc Ging-Sou bun mbuo aengx cuotv, aengx yiemc Ging-Sou cuotv bun mbuo hmuangv doic, mbuo nyei haih nziaauc doic. Haaix dauh mbuo buangh yiem jaai-horngc fai yiem haaix bun mbuo aengx yiemc Ging-Sou cuotv bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo ziangh se ziangh weic Giduc, daic se gauh longx. Jiex daaih da'nyeic nyungc, ziangh se ziangh weic Giduc se maaih hnyouv mbuo zuqc ganh nyei nyungc zeiv. Baulo ninh yaac duqv zuotc Giduc nyei nyungc zeiv. Norm-norm jiu-baang camv nyei duqv hoqc hiuv taux Baulo, ninh weic zuqc ninh duqv gorngv ninh hnangv yiem naaiv 1 Ko^lin^to 11 zaang 1 yiemc ninh gorngv, gan nyei nyungc zeiv dongh hnangv yie gan Yesu nyungc zeiv nor. Ziouv Yesu hnangv nor zoux, ninh yaac oix ei jienv hnangv nor zoux. Mienh muoz, yie jangx duqv nyei fai wuov zanc 90 fai maaih norm qangx nor, WWJD, very popular, dongh wuov mbuo lunx deix mv gaengh hiuv mv baac dongh yie mbuo zong baan deix haiz nyei oc. What would Jesus do? Yiem mienh lunx camp, naaiv benx wuov camp nyei theme oc. What would Jesus do? That's what Apostle Paul wanted to do. Yaac horpc zuqc mbuo fih hnangv nyei oix zuqc copy that norm theme, norm statement. Da'faam, mbuo ziangh se ziangh weic Giduc, maaih haaix nyungc leiz mbuo hnamv longx mbuo gorngv, mbuo oix hiuv duqv ninh, gengh zien-zien hiuv duqv ninh, mv zeiz gorngv know about him, but really know about Jesus. Hnangv Janx-Laauv gorngv maaih joux waac gorngv, know about God and really know God is two different, has two different meaning. Mbuo zimh lorz Ziouv Yesu nyei cong-mengh hauv-guaang, mbuo hiuv duqv. Mv zeiz kungx hiuv duqv, o, mbuo doqc Ging-Sou, o, yie hiuv duqv lorqc, hiuv duqv Tin-Hungh haaix dauh, Ziouv Yesu haaix dauh, Singx Lingh haaix dauh, mv baac gengh zien-zien meih mbuo maaih personal relationship caux Tin-Hungh nyei fai? Mv norm waac naaic naaiv mbuo mouz dauh mienh oix zuqc naaic mbuo ganh oc. Hnangv Baulo gorngv yiem 3 zaang 10 mingh lorz 11 ninh gorngv mbuo mienh nyei hnangv nor, yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic, weic zuqc yie maaih lamh hnamv, se yie daic mingh mv baac Tin-Hungh zungv bun yie nangh daaih. Mienh muoz jangx duqv mbuo jiex leiz nyei ngaengc waac nyei fai? Dorh mbuo jiex leiz mienh naaic gaax mbuo, zunv hnyouv fai gengh ih hnoi mbuo nyiemc daic, nyiemc caux Yesu siouc kouv juangc daic juangc paav nangh, mbuo laengz nyei fai? Ndaangc dorh mbuo sienx, dorh mbuo jiex leiz nyei mienh ziemx njiec mbuo, dorh mbuo ziemx njiec wuom, bun cing maaih leiz gorngv mbuo caux Yesu juangc siouc kouv, juangc daic, juangc paav nangh taux hnoi oc. Baulo nyei zingh ginx se hnangv nor, ninh fiev bun Fi^lipv^poi jiu-baang 3 zaang 7 9 naaiv hnangv nor gorngv oc. Naaiv Janx nyei mienh nyei. Mv baac zinh ndaangc haaix zanc mbuo haiz gorngv mv baac naaic se ninh borqv jiex daaih wuov norm sentence oc. Mv baac zinh ndaangc yie funx zic zinh nyei, ih zanc yie weic Giduc funx maiv zic zinh aqv. Maiv daan naaiv, yie funx nyungc-nyungc se maiv zic zinh, weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se yie hiuv duqv yie nyei Ziouv Giduc Yesu. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv-guangc weic duqv Giduc da'juov, yaac weic duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Yie gan Yiutai Mienh nyei leiz zoux, mv baac maiv maaih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic yie sienx Giduc, se dongh Tin-Hungh ganh bun yie horpc ninh nyei hnyouv weic zuqc yie sienx Giduc. Se gorngv mbuo mangc Baulo nyei maengc, mienh muoz-doic, ndaangc ninh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, ninh benx yietc dauh maaih cong-mengh nyei mienh. Ninh benx yietc Faa^li^si nyei yietc jauv mienh, njaaux leiz fin-saeng, nyungc-nyungc ninh hiuv nzengc. Dongh hnangv yiem Ging-Sou ninh gorngv, mbuo deix mv duqv gorngv, yie hnangv ninh gorngv, ninh bungx waac-maux bun wuov deix hiuv gorngv ninh naaic buangv hienx hnoi ninh jiex gaatv, ninh gorngv jienv mingh camv nyei oc. Ninh hiuv nzengc Mv baac ninh gorngv yiem naaiv ninh orn hnyouv Fi^lipv^poi jiu-baang gorngv zinh ndaangc dongh ninh, dongh wuov baamh gen funx maaih mengh maaih hoc zic zinh nyei ih zanc ninh hiuv duqv Ziouv Yesu daaih, zieqv buoz Ziouv Yesu benx ninh Njoux Ziouv daaih, ninh mangc nzuonx nqaang. Ninh buangh jiex daaih nyei jauv naaic, mv maaih nyungc zic zinh aqv, benx mbuo loc gorngv wuov la'hlopv nyei jauv ga'naaiv, ba'nyaaic huv daaih sortv ga'naaiv wuov hnangv oc. Bun mbuo jangx taux naaiv oc. Laaix da'feix, ziangh se ziangh weic Giduc se maaih leiz gorngv Giduc benx yiem mbuo nyei ziangh maengc mbu'ndongx naaiv oc. Horpc zuqc benx mbuo hnangv jiex gorngv waac, mbuo benx mbuo nyei mouz deic hnoi-hnoi ziangh yiem mbuo nyei sin zaangc, mbuo hnamv nyei, mbuo buih nyei, mbuo nyungc-nyungc mbuo hnamv nyei, zoux nyei nyungc-nyungc, kungx oix bun mienh hiuv duqv Ziouv Yesu, bun ninh nyei Ziouv Yesu duqv njang-laangc oc. Hnangv Baulo gorngv yiem Hipv^lu Sou 12 zaang 11 ninh gorngv, mbuo mouz dauh mienh hnoi-hnoi naaiv mbuo saaix diuc jienv nyei oc, mienh muoz, mbuo hiuv duqv fai, either you realize or not, you are running the race each and every single day of your life. You are running towards something. Mbuo hnoi-hnoi mbuo saaix diuc jienv nyei oc, mbuo nyei norm baamh gen naaiv zuov taux Tin-Hungh bun mbuo tauv nqa'haav laai wuov gouv qiex wuov oc. Hnoi Friday leiz-baaix mbuo buatc mingh fungx gu'buov bueiv nyei se njiec ndau jaauv nzuonx benx nie. Mbuo haiz mbuo buatc bueiv nyei ziangh hoc ziangx aqv. Ninh tiux taux dorngx mi'aqv, ninh tiux jomc mi'aqv. Ziex dauh dongh mbuo haiz daaih duqv nzuonx biauv caux Tin-Hungh yiem deix mienh naaic, ninh mbuo tiux nyei, tiux ziangx aqv oc, ninh mbuo gong zoux ziangx aqv. Tin-Hungh buatc horpc zuqc ninh mbuo nzuonx biauv aqv, dorh ninh mbuo nzuonx. Mbuo mv deix yietc zueiz jienv naaiv ih ndorm, mbuo se tiux jienv nyei oc. Ih ndorm mbuo jangx fai mv jangx, mbuo hnamv taux naaiv, mv hnamv taux naaiv, mv baac mbuo nyei maengc mbuo se tiux jienv ih zanc oc. Liuz da'hmz, daic se gauh longx maaih hnyouv eix leiz. Hnangv jaax gorngv jiex gorngv waac, mbuo maaih deix haiz mbuo nyei butv baengc daaih mbuo sin kouv gorx, mbuo daic yaac mv haih daic, daic nziouv nziouv baengh orn. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo duqv daic mingh naaic, mbuo se gorngv mbuo lingh wuonh sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv, daic mingh naaic gauh longx haaix nyungc, weic zuqc mbuo duqv buangh Ziouv Yesu hmien doix hmien. Aamen nyei fai? Mbuo maiv oix hnamv taux naaiv, maiv oix jangx taux naaiv lorqc, mv baac mouz norm hnoi taux nyei bun mbuo mbenc mbuo hnyouv oc. Hnangv ih ndorm mbuo hoqc nyei Ging-Sou gorngv, Fi^lipv^poi 1 zaang 20 yiemc, ziangh se ziangh weic Giduc, daic se gauh longx oc. Benx Giduc mienh mbuo nyei ziangh seix, mbuo nyei ziangh maengc naaic, mbuo kungx oix bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc oc. Hnangv baac mbuo buatc baac jangx Baulo gorngv, ninh zinh ndaangc ninh mv gaengh zipv Tin-Hungh ziangh hoc, ninh hnamv jienv ninh zoux nyungc-nyungc weic ninh ganh oc, zoux ging borqc mbuo Giduc mienh, daix mbuo Giduc mienh. Mv baac ninh taux Tin-Hungh, weic zuqc ninh hnyouv ngaengc haic oc, aengx mingh ging borqc mbuo Giduc mienh mingh taux haaix naaiv ndaamv-jauv, Tin-Hungh nyei ziangh hoc dangv ninh, bun ninh yiem naaic goiv hnyouv. Mbuo mouz dorh mienh mbuo hnamv daaih mbuo maaih norm experience, mbuo ba'laqc hnyouv ngaengc haic. Tin-Hungh bun mbuo goiv hnyouv nyei ziangh hoc naaic maiv fih hnangv mbuo mouz dauh mienh naaiv oc. Maaih deix nziex mbuo hnangv Baulo sai-diex nor, maaih deix se mbuo ganh hoqc hiuv daaih mbuo ganh goiv hnyouv zipv Tin-Hungh oc. Mv baac mouz nyungc mbuo nyei maengc oix zoux bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Naaiv dongh naaiv gorngv ziangh se ziangh weic Giduc, mv zeiz ziangh weic fu-zanx ganh, mv zeiz ziangh weic gauv-fei ganh, mv zeiz ziangh weic Steve ganh oc. Mbuo mouz dauh mienh, mbuo hnamv jienv oix buangh Tin-Hungh hmien doix hmien dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo doqc mingh Fi^lipv^poi Sou 1, 20 mingh taux 23, Baulo mv baac ninh haiz baeng jienv ninh oc. Ninh gorngv, se gorngv mbuo doqc mbuo yiem an naaiv mv baac ninh gorngv ninh mv hiuv duqv gorngv, se gorngv ziangh se ziangh weic Giduc, daic se gauh longx. Mv baac se gorngv Tin-Hungh bun ninh aengx ziangh jienv mingh se maaih eix leiz se weic zuqc haaix nyungc, ninh aengx zoux jienv Tin-Hungh gong mingh, borqv jienv mingh, aengx orn hnyouv deix oc. Mv baac se gorngv Tin-Hungh buatc ninh ziangh hoc nzengc aqv, mienh mbuo jangx jienv oc, ninh hnangv nor gorngv naaiv, yie oix set norm stage, wuov mentally picture bun mbuo. Mbuo jangx jienv oc, Baulo sai-diex norm ziangh hoc naaiv ninh yiem loh, yiem loh yiem zuiz-mienh naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv siemv zuiz jien naaic ninh hnangv nor dingc oc. Bun ninh hnangv nor, ninh nyei verdict naaic mv hiuv duqv haaix nyungc. Bungx ninh fai gaatv ninh jaang mbuo mv hiuv duqv norm ziangh hoc. Mv baac Baulo sai-diex ninh gorngv, maiv gunv Hungh jaa gaatv nyei jaang mv baac daic mingh se gauh longx. Se gorngv Tin-Hungh aengx bun hungh jaa aengx bungx yie cuotv daaih, ziangh se aengx ziangh weic Giduc, aengx gauh longx se aengx maaih qangx aengx duqv zunh Tin-Hungh kuv fienx oc. Ninh mbuo jangx taux nyei fai? Mbuo buatc Baulo nyei sienx fim gengh wuonv haic. Maiv gunv ninh wuonx jienv loh, ninh zungv gaanv duqv gorngv, ziangh se ziangh weic Giduc, daic yaac se gauh longx. Mv hiuv duqv mienh muoz, mbuo maaih jangx maaih taux norm bouc nyei fai? Duqv yiem jiex norm bouc nyei fai? Se gorngv mbuo yiem zuqc Baulo sic dix nyei ziangh hoc norm qangx naaiv, mbuo zuqc hungh jaa zorqv wuonx jienv loh weic zuqc mbuo mingh zunh kuv fienx yiem Laauv fai Taiv fai Vietnam fai Janx-Kaeqv bung. Hungh jaa zorqv mbuo wuonx jienv loh, mbuo se maaih nyungc daamv aengx maaih nyungc banh zeic aengx fiev fienx orn mbuo MAC jiu-baang nyei fai? Fai mbuo kungx zorqv mbuo ziangh hoc daaih mingh lorz caengx sic jien daaih tengx mbuo mbenc mbuo nyei sic oc. Haaix jiex gorngv nor, weic zuqc ninh mv hiuv duqv hungh jaa haaix nor dingc bun ninh, bungx ninh cuotv fai zuqc dingc zuiz zuqc daic fai oc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv setv mueiz, mbuo doqc Ging-Sou, setv mueiz Baulo sai-diex ninh zuqc janx gaatv nyei jaang daic oc, zuqc guangc maengc. Mv baac ninh gorngv ninh siouc kouv juangc Ziouv Yesu daic juangc paav nangh. Oc, se mbuo waac bun mbuo jangx taux mbuo mouz dauh mienh, haaix jiex gorngv nor, mbuo mouz dauh mienh mbuo oix zuov dongh wuov nqa'haav laai wuov hnoi mingh taux tin-dorngh. Haaix daaih not fast enough. Mbuo mouz dauh mienh oix mingh taux dongh mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Weic zuqc yiem mbuo hiuv duqv gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou mbuox mbuo tin-dorngh se benx kuh yiem nyei dorngx, maiv maaih naanc, maiv maaih you-nzauh. Wuov jauv mbuo yangh nyei dorngx longc jiem dimc daaih oc. Wuov zanc yie jangx taux, haaix zanc mingh biopv se yie lorz jangx taux wuov zanc ceng naux ndortv yie mbuo, Tin-Hungh bun yie haiz diuh nzung yiem wuov 105.3, feix duqv mingh buatc yie ih zanc oc. Dongh mbuo hnyouv hmuangv nyei nzauh nor, mbuo jangx taux dongh ninh mbuo mingh ndaangc nyei mienh naaic gauh kuh yiem mbuo, weic zuqc mbuo haiz ninh mbuo caux mbuo yiem lauh, mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo haiz siemv duqv leih ninh mbuo, mv baac bun ninh mbuo haih maaih diuc bungx hnamv duqv tong, bungx hnyouv gorngv mbuo mv zuqc hmuangv, mv zuqc nzauh, weic zuqc ninh mbuo mingh nyei dorngx naaic gauh kuh yiem mbuo. Dongh mbuo se mbuo yiem jienv naaiv mbuo se siouc kouv oc. Diuh nzung gorngv taux yie mbuo bungx yiem ceng naux nyei yinh wuov gorngv taux feix duqv mingh buatc yie ih zanc. Yie yangh nyei jauv se longc jiemv zoux daaih. Bun mbuo hnamv taux naaiv, mbuo maiv zuqc nzauh. Mv gunv mbuo butv baengc fai sin se maaih hnyouv baengc daaih hoic jienv mbuo, hoic jienv mbuo, mv baac bun mbuo, mbuo nyei lingh wuonh maiv duqv tuix bouc. Hnoi-hnoi naaiv baamh gen maaih ziex nyungc daaih seix jienv mbuo nyei lingh wuonh nyei oc. Our faith are being tested every single day. But the scripture tells us to, if we stand firm to the last day, to die is to gain. Bun mbuo jangx jienv oc, dongh mbuo Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc, ziangh norm baamh gen naaiv, bun mbuo hnangv Ging-Sou gorngv bun mbuo benx dang benx nzauv. Mv gunv mbuo buangh hnyouv, bun mbuo hinc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei njang, bun naaiv bun baamh gen dongh yiem hmuangx nyei duqv buatc njang oc. Maiv gunv mbuo nyei haaix nyungc dangv jouv ndaangc mbuo zuqc buangh nyei mv baac bun mbuo hiuv duqv jangx jienv ih hnoi Ging-Sou. Mv gunv mbuo zuqc daic, baac se daic se gauh longx oc. Ih hnoi yie aengx oix guon yiem yiemc Ging-Sou, yiem naaiv Lomaa Sou 14 zaang da'betv yiemc oc. Baulo yaac fiev bun Lomaa jiu-baang hnangv nor gorngv oc. Yiem Lomaa Sou 14 zaang da'betv yiemc, mbuo ziangh se weic ziangh, tov zuiz, mbuo ziangh se weic Ziouv ziangh, daic se weic Ziouv daic. Hnangv naaiv maiv gunv mbuo nangh fai daic, mbuo benx Ziouv nyei mienh. Bun mbuo, bun yiemc Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv, mv gunv mbuo yiem haaix norm qangx. Yie mbuo i hmuangv hiuv duqv bungx waac-maux lorqc, mv baac tov zuqc guangc zuiz oc. Se gorngv mbuo ziangh taux naaiv, not live up to this promise or scripture gorngv nyei waac, yie mbuo dongh yie mbuo dorng jaa duqv laengz waac yiem fin-saeng nza'hmien, yiem dorng Tin-Hungh dorng jiu-baang oc. Hnangv mbuo mouz dauh mienh, fin-saeng gaax mbuo gapv huon mbuo laengz waac wuov oc. Maiv gunv kouv naanc fai haaix nyungc kouv, mbuo i hmuangv juangc jienv borngz jienv mingh, zuonx guaax taux daic caeqv mbuo. Fih hnangv nyei, Baulo ninh gorngv mbuox Lomaa jiu-baang, mbuo ziangh, mbuo ziangh weic Giduc, mbuo daic mbuo benx Tin-Hungh mienh. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Hnangv mbuo juangc daux gaux oc.